para ajengan, para alim ulama, para pemuda, para santri sadayana nu kusim kuring dipika hormat. Alhamdulillah biasa diagungkan, dimuliakan ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Riyadhatun min riyadil jannah. Mudah-mudahan ngumpulna orang sararea sing ngajadikeun sabab lantaran ngumpul deui jaga di umul jajadina surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Tahun 2015 tanggal 15 Oktober pemerintah menyatakan bahwa tanggal 22 Oktober dinyatakan sebagai Hari Santri Nasional. Ini merupakan sebuah penghargaan, pengakuan pemerintah terhadap eksistensi santri Indonesia, baik dalam merencanakan kemerdekaan, memperjuangkan kemerdekaan, bahkan mengisi kemerdekaan. Santri tidak bisa dipisahkan dari negeri Indonesia Raya. Ia pengaji dan ramil mah getas diizinkan jeung Sumpah Pemuda lain tanpa dasar disurade diizinkan 22 Oktober kemudian dilanjutkan 28 Oktober. Ini mengacu pada sejarah tahun 2026 NU berdiri di negeri Indonesia. Tahun 2028 orang mila rada telat ya. 2026 NU berdiri, kemudian 2 tahun kemudian Sumpah Pemuda dilakukan. Sumpah Pemuda mengumpul seluruh rakyat Indonesia. Darah Pajajaran ngumpul, darah Mataram ngumpul, darah Siliwangi ngumpul, Banten ngumpul, Cirebon ngumpul, seluruhnya bersatu dalam ruh Sumpah Pemuda, menyatakan bahwa tanah air satu, berbahasa satu, yaitu Indonesia. Ketika disatukan seluruh aspek kekuatan, maka Indonesia tidak ada lagi yang bisa merongrong. 1945 bukti dari persatuan itu, kemudian Indonesia merdeka. Siapapun yang ingin merongrong kedaulatan Indonesia, kami akan menggulung habis seluruhnya. Seluruh darah kami adalah pejuang. Indonesia merdeka di tahun 45 bukan hadiah dari penjajah, bukan hadiah dari Jepang, bukan hadiah dari Belanda, tapi itu adalah pengorbanan darah daging Indonesia. Inilah Indonesia. Jadi kalau berbicara peran, kalau berbicara nyali, jangan diragukan. Leluhur kita adalah jagonya. Walaupun mereka memakai bom atom, tapi kita cukup menggunakan nuklir. Saat ini Indonesia sudah punya bom, sudah punya pesawat, sudah punya segalanya. Apalagi sekarang siapapun yang merongrong kedaulatan kita dipastikan akan berakhir binasa. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Indonesia merdeka di tahun 1145. Ini kita melek sejarah. Di bulan Agustus tanggal 6, tanggal 9, Jepang yang menguasai Indonesia kemudian dibom oleh sekutu. Hiroshima dan Nagasaki diluluhlantahkan oleh sekutu. Indonesia kemudian mengambil setang di tanggal 17 menyatakan kemerdekaan. Inilah kalau kita gambarkan hadiah di Allah Subhanahu wa ta'ala. Indonesia merdeka di hari Jumat.
Indonesia merdeka di bulan Ramadan. Kalau bukan ini hadiah terbaik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak akan mungkin Indonesia merdeka di Sayyidul Ayyam dan Sayyidul Syuhur. Ini dipastikan ada sesuatu yang istimewa yang Allah berikan. Kita yakin Indonesia kemudian kita yang akan mengisi, yang akan merajai dunia. Apakah Indonesia selesai? Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, waktu itu TNI belum ada. Kiai Haji Hasyim Asy'ari di tahun 1944 dengan kecerdikan siasatnya kemudian mengirimkan membentuk Hizbullah. Dilatih oleh siapa? Dilatih oleh Jepang, bukan karena setuju dengan Jepang, tapi itulah bentuk siasat bagaimana kita mencuri kekuatan, mencuri ilmu walaupun dari Jepang, tapi itu harus jadi kekuatan bagi rakyat Indonesia. Siapa yang dijadikan Hizbullah? Itu adalah para santri Indonesia. Jawa Barat punya peranan penting dalam berdirinya Hizbullah. Tong letik hati Hizbullah markaska di Cibarusah Bogor. Pertama coba 150 orang, terakhir menjelang kemerdekaan jumlah menjadi 50.000 orang. Di bulan Agustus Indonesia sudah merdeka. Kemudian di tanggal 30 tentara nikah yang diboncer oleh tentara Inggris, Belanda dan Inggris kemudian datang untuk menguasai Indonesia kembali. Tanggal 31 tentara nikah memohon terhadap Indonesia untuk mengibarkan bendera kebesaran Belanda dan kemudian dikibarkan di sebuah hotel Surabaya yang namanya Hotel Yamato. Tanggal 19 sebelumnya ketika tentara Jepang, tentara Belanda dan Inggris datang menginginkan menguasai kembali, Presiden Soekarno tempo lalu mengirimkan delegasi kepercayaannya yang menjadikan Menteri Agama untuk menemui ayahanda tercinta Kiai Hasyim Asy'ari, ingin memberi fatwa tentang sebuah jihad. Di tanggal 19 ini sejarah yang kita patut ketahui. Santri bergerak, kemudian bendera yang berkibar di hotel tersebut di Surabaya disobek warna biruna, itu tersisa merah putih. Siapa gerangan? Itu adalah anggota Ansor, namanya Cak Asy'ari. Ketika bendera tersebut disobek, maka terjadi kekisruhan yang luar biasa. Begitu kekisruhan itu luar biasa, maka Kiai Hasyim Asy'ari berembuk dengan para alim ulama Jawa Tengah, Jawa Timur, sampai bahkan dari Jawa Barat. Kemudian musyawarah yang mencetuskan tanggal 21 musyawarah sampai tanggal 22 kemudian mencetuskan yang namanya resolusi jihad. Inilah asal usul tanggal 22 dijadikan sebagai hari santri. Tanggal 25 kemudian Inggris mengirimkan 6.000 pasukan yang dipimpin oleh Jenderal Malabi untuk menguasai Indonesia. Tanggal 27 mereka menyebarkan pamflet larangan, tidak boleh setiap warga negara Indonesia mengangkat senjata, seluruh senjata harus dipasrahkan kepada mereka. Takbir. Tapi bagaimana ketika diminta untuk menyiapkan segalanya? Santri Indonesia, arek-arek Surabaya
warga Indonesia yang notabene adalah darah daging para pejuang, darah daging para kesatria. Tidak begitu saja, kemudian terjadi pertempuran yang sengit di tanggal 27, 28, 29. Kemudian tentara yang 6.000 itu dikapung habis-habisan sehingga mereka kewalahan, kemudian minta kepada Presiden Soekarno untuk gencetan senjata. Tanggal 30 Presiden Soekarno dan Bung Hatta berangkat dari Jakarta menuju Surabaya, kemudian diadakan gencetan senjata. Apakah para pemuda, para santri menerima begitu saja? Tidak, hadirin semua. Tanggal 30 sore, pasukan Inggris yang dipimpin oleh Jenderal Malabi mengingkari kesepakatan. Mereka melintasi, ingin menempati sebuah daerah yang tadinya dalam kesepakatan tidak boleh. Kemudian dari Jembatan Merah yang ada di Surabaya, santri bergerak, kemudian Jenderal Malabi terbunuh dalam peperangan. Siapa yang membunuh? Itu adalah para santri Hizbullah yang dibentuk oleh para alim ulama. Sedikit lagi, 31 ketika meninggalnya Jenderal Malabi, nikah begitu marah, Inggris begitu marah, kemudian mengadakan ultimatum. Seandainya sampai tanggal 10 jam 6 pagi tidak memasrahkan orang-orang yang membunuh Jenderal Malabi dan tidak memasrahkan senjatanya, maka Surabaya akan diluluh lantakan, diratakan dengan bumi. Apakah warga Indonesia, santri, anak-anak Surabaya, apakah gentar dengan ancaman tersebut? Tidak. Kemudian mereka terus melawan. Tanggal 9 di akhir habisnya ultimatum, Kiai Hasyim Asy'ari menyerukan seluruh pasukan santri termasuk dari Jawa Barat, Jagokna Jawa Barat, Kiai Abbas Buntet ikut bersama santrinya menuju Surabaya. Lirboyo tanpa beras dan segalanya, semua kiai berkumpul untuk mengadakan perlawanan di tanggal 10. Ketika tanggal 10 terjadi perang campur yang luar biasa. Santri dipimpin perangnaku seorang kiai, yaitu Kiai Abbas Buntet dari Jawa Barat. Alhamdulillah, yang rencana Surabaya dilululantakan, ternyata mereka bisa dipukul mundur dan morat-marit. Alhamdulillah, santri Indonesia, santri Indonesia, santri Indonesia. Alhamdulillah. Maka 10 November dinamakan Hari Pahlawan. Inilah sejarah Indonesia tidak biasa terlepas dari santri. Yang dikatakan 10 November itu Hari Pahlawan berawal dari tempurnya para kiai dan santri. Baheula santri teh tikeun ka kebal, dieusi heula didoaan tikeun ka neurak dikadek, dibom ngan ayeuna dieusi terus ari perang henteu. Kaluwihan teuing overdosis tepikeun ka teu neurak ditanya-tanya acan. Bahkan kadieuna kaliwat teuing dieusina ku Aang Cetanglar Al-Qadir tikeun ka teu neurak dipapatahan. Rojat eta cabut ada cabut cal waktuna perangan. Tenangkeun. Inilah santri yang luar biasa. Da ieu mah ngawakilan dan raklil apunten. Hidup santri dong. Pertanyaan aku naon 22 Oktober teh dingaranang poe santri teu poe kiai. Da nu beuleum terhormat pacen bahasa mah poe kiai. Tapi kunaon make disebut poe
mual salah alasan anak sabab setiap kiai pasti santri, tapi setiap santri jadi ki tong letik hate jadi pengusaha jadi dewan gitu jadi masalah. Cara ieu pak dewan tuh ngaobansat tah ieu teh dewan tapi santri bejana mah di Suradege cenah arek dipakaian muslimat teh. Itu alhamdulillah ayah santri jadi teh gitu. Encan kayak urang boga bupati santri deui di Macamata ayeuna alhamdulillah. Can gaduh kepala Kemendak Sukabumi anu ayeuna di Cilacap santri deui alhamdulillah. Tah encan ayeuna panginten anu luar biasa Mansurade dalam tayang Mansurade mah ieu teh. Lamun kiai nu tadi ngujina sakitu 2 bungkus komode ekah jika ada obat bungkus ya tah. Tadi babadan itu unggul ieu mah wah di sarerea. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, salid deui. Fakta Indonesia tidak bisa lepas dari kiai. Dasar negara kita apa? Dasar negara kita apa? Apa teh dasar negara urang? Naon? Urang salid Pancasila, salid ti kemol panjang teuing. Pancasila nu kahiji, sila kahiji naon? Ketuhanan yang Maha Esa. Moal mungkin aya ketuhanan yang Maha Esa. Lamun nu nyieuna lain para ajengan, lain para kiai. Lamun jalma geus didasari ketuhanan yang Maha Esa, ayana katakwaan anu luar biasa, maka nalahirkeun sila anu kadua naon teh? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Lamun tidak urusan jeung Allah jeung pangeran, maka bakal nitak manusia kemanusiaan anu adil jeung beradab. Ari adil teh bahasa Arab, adab ke bahasa Arab, moal aya tercantum bahasa Arab tidak Pancasila, lamun nu nyieuna lain kiai. Manusia ayeuna geus ketuhanan yang Maha Esa dicantumkan dina nomor 2 kemanusiaan yang adil dan beradab sabab hatena dieusian ku Allah Subhanahu wa taala. Di mana manusia geus adil, di mana manusia beradab, punya etika, hubungan jeung Allah kumaha, hubungan jeung sesama manusia kumaha, hubungan jeung alam kumaha moal dek rusak, maka bakal ngalahirkeun sila anu katilu naon teh? Persatuan Indonesia adil. Da ieu teh peperangan teh kusabab teu araradil. Da ieu teh papasean teh kusabab teu boga adab. Lamun dasarna adil, lamun dasarna adab, maka silah adilu bakal ngahiji umat Indonesia. 700 lebih suku di Indonesia teh neng. Eta teh 700 suku teh teu dibawa nu romeheun jebrak mah. 700 suku, 700 bahasa lebih. Kusabab adil dina dirina, adil jeung beradab dina dirina, maka manusia bakal ngahiji faktana buktina. Di mana manusia ngahiji anu disebut tadi teh beda suku, beda bahasa, beda kulit. Ieu dihijikeun dina Sumpah Pemuda teh. Nah hiji pokoknya apa? Eueuh lain teu beda agama terjadi masalah, beda ras terjadi masalah, beda bahasa terjadi masalah. Ketika mengatakan Indonesia, maka seluruhnya akan bersatu. Jadi lamun tengah hiji teh eta teh teu sadar kana kesepakatan baheula. Matakan ulah aneh lamun umat Islam sok ngahargaan umat anu sejenna, lamun umat Islam sok ngajagaan kasalamatan umat anu sejen, lamun suku Sunda sok ngahargaan suku Jawa jeung sajabana, sabab eta geus aya kesepakatan baheula bertanah air satu, berbangsa satu, berbahasa satu, yaitu Indonesia. Hidup Indonesia. Santri Indonesia, santri Indonesia, santri Indonesia. Alhamdulillah. Nah, di mana manusia ngahiji berbeda suku, berbeda kahayang, berbeda agama,
maka dina Islam sok diajarkan moal bisa hirup kumaha maneh tapi diajarkan ku Kanjeng Rasul jeung Allah wasawirhum fil amri wayahna kudu make jalan musyawarah kahilangkeun kaegoan data dige geus ketuhanan yang Maha Esa di mana-mana jalma geus kahiji dimusyawarahkeun eta asupna kana sila kaopat naon teh aneh kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan sok pikiran kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat jadi oleh hikmat ya itu dipimpin ku ketua dewan gitu ku hikmat dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dipimpin ku hikmah dipimpin ku bijaksana naon eta artina simpelna kieu nu jadi dewan kabeh kudu make nu mimpin diri nana teh adalah kedekatan diri jeung Allah ku hikmah lain kepentingan pribadi lain kepentingan golongan tapi atas nama kepentingan rakyat Indonesia di mana-mana jalma anu ngahiji make HP nu bersih lain make ego lain mentingkan dirinya lain mentingkan golonganna maka tujuan natijah berdiri negara Indonesia yaitu tercantum dalam sila kalima naon teh keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia tah lamun jalma geus ngajalankeun musyawarah matakan mudah-mudahan dewana sing saroleh amin padewan ieu tah cara nu ieu we dewan teh sarerea insyaallah jigana baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur tercapai sila nu kalima nyata keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia tah eta mudah-mudahan engke nu aya di luhur sing jaradi deui sing namahan tong hiji-hijina di urang teh nya ge leuwih ti hiji da teu pati wow nu sajen mah panan aya hiji we santri siap jadi dewan santri siap Neng siap neng siap ayang bapari boga salaki dewan ayo tinggal daek di canung ku dewan neng tetanggal eta mah daya video hadirin kaum muslimin rahimakumullah samemeh padang rami leungit deui dina awak si leungit ieu sakali deui hidup Indonesia hidup santri Indonesia santri Indonesia santri Indonesia alhamdulillah ti ayeuna urang niatan ngahiji da ajaran agama mah urang geus apal sarerea perbedaan adalah sebuah keniscayaan tapi pasti papisah urang bercerai-berai adalah sebuah kenistaan kudu siap ngahiji tapi ngahijina wayahna geus digariskeun ikhtilafu ummatur rahmatun ngahiji dina perbedaan anu tos diterangkeun tadi dina Pancasila jadi Pancasila teh eta teh nang alim ulama nang santri urang tinggal makena nuruikeunana hadirin kaum muslimin rahimakumullah sabab kiai anu terakhir aslna Kiai Daya Madan Ramil hampura bisi salah tadi ge nyalah-nyalahkeun ke mah bisi salah protes Adan Ramil we sakitu anu kabeh atur wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.